Leis gu bheil sinne a' gabhail sùil air glasraich agus measan an t-seachdain-sa, seo còig de na h-aon as annasaiche a lorg sinn. Aig àireamh a còig, an Cherry Moya. Tha cumadh coltach ri cridhe orra seo agus tha iad am faighinn ann an Ameireagaidh a Deas. Thathas ag ràdh gu bheil blas coltach ri custard orra. Inntinneach. Aig àireamh a ceithir, an dragon fruit. Tha iad seo cuideachd a' fàs ann an Ameireagaidh a Deas. Tha iad loma-làn bhiotamain C agus blas orra mar pheur le sìol mar kiwi. Aig àireamh a trì, an Kiwano melon. Ged a tha coltas air gun tàinig e a-mach à film sci-fi, tha coltach gu bheil am meas seo gu math blasta. Chan eil an coltas air ach co-dhiù. Aig àireamh a dhà, an Romanesco. 'S e measgachadh a tha seo eadar càl-coileach agus brocail. Inntinneach co-dhiù. Agus mu dheireadh, aig àireamh a h-aon, an durian, no an durian, duilich, no an stink fruit, mar a chanas cuid ris. Tha am fàileadh aige cho dona 's nach eil cead a reic ann an cuid de dh'àiteachan ann an Singapore. Tha cuid ag ràdh gu bheil am blas de bhanana, faighneag agus uinnean air. Fàgaidh mi agad e, Hannah. Yeah. Seo agaibh an-dràsta, Damhan agus Dùrag.